Byenveni pour en lot News Extra. Ozordi nou pou al Pointe Larue, kot size diskisyon ki nou met lo latab News Extra, se Airport Enternasyonal Sesel. E byensir, se SCAA ki annan manda e anba lalwa ki responsab pour nou airport. Enn de lannen pase, ti annan rapor ki i annan Abu Dhabi Airports Company ki'n montre lentere pour travay avek SCAA. I annan dir ki menm zot ti oule aste airport, e sa ti'n tonm dan domenn piblik e rezo sosyal, dimoun ti'n konmans eksprim konsern lo la. I annan gran konsern lo sitiasyon leta airport an se moman. Nou vwar tou lazournen, i annan renovasyon ki pe ganny fer de fason piecemeal, azout en pti bout isi, azout en pti bout laba. Alor, pour reponn sa bann kestyon e pour ganny plis leklersisman lo sa size, mon envit Msye Gilbert Faure, ki CEO pour SCAA lo latab News Extra ozordi. Nou met sa bann size devan li pour diskite. Byenveni, Msye Faure. Mersi bokou pour envit mwan lo sa plato, Jules. Mersi. OK. Mon premye kestyon i annan pour fer avek leta airport, e la nou pe koz lo terminal. Nou airport enternasyonal. Ki leta nou airport a ler aktyel, an term kapasite pour pran pasaze ki nou apel throughput, e son enfrastriktir menm? Wi. An se moman, parey ou'n mansyonnen, nou annan nou en bann vol enternasyonal ki pa tro lontan in konmanse. Nou annan nou British Airways ki operate direkteman Londres, nou annan nou Air France ki operate direkteman Paris, Air Seychelles in aret fer Paris, e definitivman nou annan nou bann airlines parey Emirates, nou annan nou Qatar, nou annan nou Air Seychelles osi ki operate, nou annan nou Condor, nou annan nou Ethiopian, nou annan nou Kenya Airways, nou annan nou Air Austral osi. Sa bann airline, laplipar ditan, ki operate sorti Lerop, zot le vin preski menm ler. Menm ler meaning ou ganny en peak dan bomaten, e apre sa, i annan en gro slack kot napa bokou avyon ki vini. E lo apremidi, ou ganny de trwa airlines osi, ou ganny parey Emirates, ou ganny Ethiopian, ou ganny Kenya Airways and so on. Prezan, letan sa bann airlines i vin dan bomaten, i met en presyon lo fasilite. E parey ou okouran, in ganny mansyonnen, i annan travay ki pe ganny fer lo airport pour amelyor kondisyon dan arrivals. As of bomaten, letan ti laba, i annan en lot faz sa proze pou'n fini. By next week, nou pou'n kapab fini sa bout kot Customs i ete, e nou pou undertake dernyen porsyon ki dan arrivals. Sa pou en pe pli difisil, akoz conveyor i drwat devan, e nou pou fer mannyer, as much as possible, letan nou pe travay etrwatman avek nou bann partners, stakeholders, such as Air Seychelles, Customs, Immigration and so on, pour fer sir ki sa i ganny fer avek mwens enkonvenyans pour pasaze. Konmsi ou pe dir avek nou, ler sa bout renovasyon i fini, i annan ankor travay renovasyon ki pou ganny fer lo airport? Lo airport, travay pa zanmen arete. Menm si ou regard kot terminal i konserne, i annan bokou travay ki pran plas deryer, ou apel sa kote airside. Par egzanp, i annan travay ki pran plas lo bay number 6, pour fer sir kot avyon i vini, i kapab park direkteman la kot VIP. Devan, nou annan nou lezot proze, par egzanp, kot concourse, si ou pran kot checking desk, nou annan en proze ki pou pran plas byento. OK, probableman an Zen, Zilyet, nou pou konmans lanse. E dan departure, nou annan en lot proze. Me sa nou pou bezwen spread li akoz nou pa oule ki kree tro bokou konzesyon an vi lakantite pasaze ki pe vini. Me Msye Faure, tou sa bann bout ki ou pe azoute, parey mon dir, ou a dir travay pe ganny fer piecemeal konmsi. Wi. Tou sa bann ekstansyon, renovasyon i OK, be letan ou pe azout sa bann bout, konbyen pe kout gouvernman? Eski si zot pa ti fer en nouvo terminal altogether, ti pou pli cost effective? Pour le moman, sa ki nou, nou deside e sa ki board in deside, se nou fer sa renovasyon la for the next maybe 5 years. Me apre sa, nou pa pou kapab fer okenn travay lo existing site. nou pou bezwen move dan en lot landrwa ki ti'n depict avan lo master plan ki nou ti fer depi 1999 pour bouz laba. Me fodre pran kont ki lavyasyon i konpleks. I konpleks, i highly regulated. Nou bezwen swiv tou sa bann norm e pran kont pour dir ki pasaze i kapab ganny en bon pe lenkonvenyans. Alor, SCAA avek bann stakeholders pe fer sir pour dir sa bann lenkonvenyans pa tro gro. Ou pa'n reponn mon kestyon, mon redemann mon kestyon, eski i ti pou pli cost effective pour fer en nouvo terminal dan plas tou sa bann ekstansyon ki zot pe fer lo existing terminal? OK. Mon adres sa kestyon, Jules. Letan nou ti fer cost estimate pour sa nouvo terminal, ti pou kout 150 milyon dolar. Rough cost estimate. E sa bann travay ki nou pe fer, nou ti sey fer mannyer pour raise sa larzan, e at one stage, ti annan en proposal sorti kot Abu Dhabi Airports Company, ki ti dir i a finanse e i a get kote management. Me ti demann ek li pour fer ki ou apel en due diligence test. Letan sa due diligence ti'n fini pare, desizyon ti ganny pran pour dir nou pa pou proceed avek sa, annou proceed avek renovasyon. In the meantime, prenan an kont pour dir lakantite pasaze ki pe vini, we'll try and accommodate sa bann dimoun until such time ki nou kapab move over to the new terminal. Sa, an gro, ki'n pase. Wi, mon kestyon se, eski si nou ti pou fer the new terminal ki ou dir en rough cost estimate ti pou tonm nou 150 milyon dolar, tou sa travay ki zot pe fer la, eski pa ti pou pli bon ekonomikman pour fer en nouvo terminal? An wi e non. Wi, non, pa neseserman. Pa neseserman, akoz ou bezwen... Konbyen tou sa bann depans in arive ziska ler la? Ziska ler la, i annan diferan depans. I annan, par egzanp, le domestic terminal avek sa arrival lounge, i pou ariv apepre 125 milyon. Dolar? Non, roupi. Roupi. OK. Roupi. Me altogether? Letan in fini, akoz ou annan ou departure lounge pou travay anviron 10 milyon ankor, petet lo concourse ou annan ou apepre 12, 13 milyon. Sa i pti gin konpare avek lenvestisman lo en gro terminal 150 milyon. Eski... Letan ou pran an kont pour dir 1 dolar i 14 roupi. Wi, me eski i vo lapenn pour al depans tou sa bann milyon roupi la dan ekstansyon airport kan ou konnen pour dir ankor dan 5 an ou pou bezwen en nouvo terminal? I enportan ki ou fer travay lo terminal. Prenan an kont sa bann pasaze ki pe vini, ki mannyer ou pou accommodate sa bann pasaze ki pe vini, sa bann nouvo airline ki pe vini. Ou bezwen pran an kont sa premye. OK. E nou pe travay lo la pour fer sir ki sa bann dimoun i ganny accommodated, parey nou dir, pour sa peryod ki pe traverse. Be malgre tou bann renovasyon ki zot pe fer, Airport Sesel, sa bann dernyen lannen, in permanan anba renovasyon. E a tou moman, i annan en bout ki pe ganny extend, i annan en bout ki pe ganny azoute, i annan en bout ki pe ganny renovate. Me kantmenm sa, airport i reste toultan ankonbre, a ler aktyel la, i reste ankonbre, e i toultan annan lenkonvenyans pour pasaze. Ki zot pe fer pour redwir sa ankonbreman ki annan e lenkonvenyans? Wi, dernyen gro renovasyon ki nou ti fer, ti 2006. Si ou rapel, louvertir ti le 29 Zen. Sa vedir pour dir ant 2006 a 2018, i fer li 12 an. E 12 an, dan sa lespas letan, nou bezwen fer serten travay pour nou kapab mye akeyir nou bann viziter ki pe vin kot nou. Fer pli byen an term konfor. Se pourkwa nou pe travay lo arrival e apre nou ava move lo departure. Nou pe fer serten travay lo flooring, nou pe met tiles, ki avan sa ti annan carpet. Lo ceiling, nou pe met nouvo ceiling, nou pe met en nouvo sistenm air conditioner ki pou donn mye bokou konfor pasaze letan i vini, sirtou si sorti Lerop e pe vin dan en klima ki so. Letan nou regard ankor bann defi ki zot annan, bann servis relye avek airport, bann related services. La nou pe koz, par egzanp, taxi, fasilite pour kliyan park. La nou vwar zot in, mon krwar zot ki'n sponsor sa roundabout, ki bokou dimoun pe demande akoz vreman ou annan en gro roundabout ki laplipar lespas i ranfermen, lotour i ptipti, e ziska ozordi, i annan dimoun ki pe dir ki sa roundabout pe koz en kantite konzesyon, zot in fer, zot pa ankor ouver de bout, alor, ki pe arive vreman, e ki mannyer ou pou dekrir sitiasyon ozordi an se ki konsern bann servis asosye avek airport? Ou'n adres size roundabout. Roundabout, i vre ki SCE ti finanse, e sa travay in ganny fer par Land Transport kot roundabout. Prezan, nou travay avek zot, avek Department of Transport, pour lo ki ou apel remodeling of the car park. E an realite, si ou get dan Nasyon, ou a war pour dir Vandredi oubyen Sanmdi, nou pe al konmans stake out sa remodeling of the internal arrangement. Akoz definitivman, ou pe koz taxi, ou pe koz car hire, ou pe koz bis, nou pou bezwen remodel sa landrwa pour nou kapab mye accommodate plis loto, plis taxi, en pe plis car hire. E sa, i lo sa pti plan ki ou war devan mwan la. Ou'n anmenn portre, OK. Mon'n anmenn portre pour war ki mannyer nou pou expand e pour provide more parking spaces pour sa. E dan lavenir, sa ki mon kapab dir avek ou, petet pour sey fer mannyer kontrol sa, i nou lentansyon pour fer en pay parking system, pour ki dimoun, diferan dimoun pa kit zot loto la ale, akoz sa i kapab annan lefe lo sekirite, lo safety and so on. E lentansyon osi pour anliny avek bann prensip lo ACI, pour retir as much as possible bann loto ki tro pre avek terminal. Basically, i pou vin en kestyon drop off, pick up, sa ki napa biznes la, pa reste la, i sorti, i ale. OK. Be nou retourn lo problenm terminal a ler aktyel. Eski ou kapab konfirmen avek mwan ki si i vre ki SCAA zot anvi konmans zot proze pour konmans en nouvo terminal, e se gouvernman ki pa pe aksepte, akoz zot bezwen, gouvernman ankor pe pran kantite larzan ki zot generate toulezan, profi ki SCAA i pran, i fer, e se pour sa rezon ki zot pa ankor kapab konmans zot nouvo airport. I vre sa? Non, i pa neseserman korek. Mon krwar gouvernman I pa neseserman. Non, pa kestyon pa neseserman, i pa korek. I pa korek as far as I am aware. Terminal i la, i dan plan. Ou fer ou master plan. Aprezan, letan ou fer ou master plan, ou travay towards achieving this master plan. E dan sa ka, terminal pou vini. Me kan i pou vini, se petet dan le 5 an, 7 an a venir, baze lo polisi ki gouvernman i devlope lo tourizm. Les mwan redemann ou en lot kestyon. OK. Eski ou bezwen en nouvo airport, en nouvo terminal, la 2018? Pa ditou. Avek sa laranzman ki Me dapre ou plan, pa ou ti'n dir dapre zot plan, zot ti'n sipoze ganny en nouvo airport la 2018? En nouvo terminal. En nouvo terminal, sorry. En nouvo terminal. Non, nou ti a voudre gannyen, me malerezman pour diferan sirkonstans finansyer and so on, nou pa'n gannyen. E se pourkwa ki nou bezwen fer sa bann travay renovasyon ziska ler nou kapab achieve sa lot travay. Wi, me dan zot plan stratezik ou ti lanse, kot zot ti annan en portre, zot ti montre kot National Show pour lafet nasyonal de trwa lannen pase, zot ti dir zot bezwen nouvo terminal. E la ou pe dir mwan, la ozordi ou pa bezwen. Non, non. Nou bezwen, e nou, sa va byen si nou ti'n kapab raise sa larzan pour al fer en nouvo terminal ki pou last nou, akoz letan ou pran kont, Jules, en terminal la, i last ou petet 15 an, 20 an. E si pa plis, baze lo polisi ki gouvernman met an plas konsernan tourism numbers. Si tourism numbers i kontinyen ogmante, i ariv en serten sif, ou bezwen improve lo fasilite. Si ou pa kapab improve, ou bezwen move. E la kot mon pe koz ou la, la, nou pa kapab fer okenn travay ankor dan lavenir. Nou bezwen bouz en lot landrwa. Ou kapab cater pour tou sa bann pasaze ki pe antre la, ki problenm zot annan ek throughput, kantite pasaze ki antre, e i annan bann nouvo vol ki si vini, additional airlines si vin Sesel. Eski Msye Faure, terminal i kapab cater dan en fason konfortab pour tou sa bann pasaze? Jules, an realite, mon mansyonn avek ou ki wi, tou le bomaten, par egzanp, deza ou war dimoun pe debout avan zot bord avyon, letan i annan de trwa flight. Non, non, me sa i normal avek bokou airports. Napa en landrwa dan airport ki napa en serten konzesyon. Prezan, what you need to do is manage this congestion. Ou manage li, par egzanp, si ou pran kont la, Emirates i vin 6 er edmi, lot avyon i vin 7 er, 7 er en kar. By the time ki Emirates in vini, e lot avyon i traverse, ou'n fini handle sign. E lot i kapab vin en pe pli tar. Pa la, letan ou pe koz lo la, mon pe regarde ki Condor pe demande pour met en lot flight. E an realite, son lot flight, i pe panse pour met sa pour en Mardi. E ki pou fer, i pou fer quick turnaround. Savedir pou ariv 8h10 bomaten e i pou kit 10h20 bomaten. E nou, nou bezwen kit lespas pour sa. E otreman, pour bann long layovers, par egzanp, Emirates pour le moman, i vin bomaten, i annan serten flights in cancel pour diferan rezon, akoz i annan konpetisyon. Fodre nou realize konpetisyon i enorm, sorti Lerop. Ki nou bezwen fer, nou tir li lo parking devan kot terminal, nou anvoy li lot kote laba kot Northern Parking, ki pou vin parking pour sa bann avyon for the future, letan nou pou annan sa nouvo plan ki nou pou entrodwir. De trwa, pa tro bokou letan pase, ti annan konsern ki nou ti'n fini vann nou airport. E la ou pe konfirmen ki wi, ti annan lentere e serten travay ki ti komanse pour regarde ki mannyer Abu Dhabi Airports Company pour travay avek SCAA. Zot ti le vin travay avek SCAA, swa ti le vin aste bann fasilite? Non, kestyon vann airport, non. Sa i pa korek. Mon kapab dir ek ou, i pa korek ditou. Zot ti a pe panse pour fer en due diligence, parey mon'n dir avek ou, pour nou gete, e gete ki mannyer i kapab travay avek SCAA. Petet i sa get lo posibilite, si i rantab, pour fer sa management. Parey laranzman Air Seychelles ti annan? Non, pa neseserman. Pa neseserman, pa neseserman, mon dir, akoz laranzman ki ou fer, akoz airport, i en keksoz souvren sa. Souvren. Ou airline osi tou. Non, korek. Ou pe riye, me i serye. I souvren. Ou annan tou lezot laspe ki ou bezwen pran an kont. Me selman ti bezwen annan lentere, si zot in vini. Non, zot in vini. Zot ti pou get laspe komersyal, me ou ti pou still annan laspe safety. Airport ti pou bezwen apartyen a Leta. Leta Sesel. E sekirite, lot, petet i ti a get sa bout komersyal. Me la prezan nou, nou pe get tou, depi laspe komersyal, depi laspe sekirite, laspe safety, and so on. Msye Faure, ki pe arive avek Lil Diswet? Nou vwar ki, premyerman, i en eyesore la, ler aktyel. En lepok, zot ti pe dir pour regarde si pour fer en proze anmas delo. Ki plan Lil Diswet dan sa plan SCAA? Wi. Plan Lil Diswet, se ki nou'n ganny permisyon pour reclaim sa porsyon kot drwat dan kote lakademi. Nou pe al reclaim sa e probableman i pou komanse ver lafen di mwa. Akoz tou sa bann, koman i apel sa, grabo, tou sa bann overburden, zot dir an Angle, i pou ganny met ladan. E dan nou plan, letan ki pe pran pour fer sa nouvo terminal, la nouvo terminal, nou bezwen en plan B. E sa plan B, se serten sa bann avyon ki anba laba, bann non-schedule ki vin isi, ki demann ou pour reste, mon le reste en semenn, ou napa landrwa, ou bezwen dir ek li koumsa, my friend, eskize, napa landrwa, ou a bezwen vin tel ler, ou a bezwen fer isi, ou a fer laba. Laba, nou pou kree additional parking pour avyon. Pour avyon, e an realite, sa area ki nou'n kalkile, i 110 000 met kare anviron. I kapab en pe plis osi. Lo la, nou kapab ganny en training ground pour fire service, nou kapab ganny en pwen sekirite ki i pre avek delo sale, e sa enn nou bann challenges ki nou fer fas avek, kot ou bezwen kontrol depi delo sale ki toultour airport. Bearing in mind ki nou bezwen en search and rescue fire service dan bor nou, e nou bann dimoun sekirite i la pour safeguard airport. So, zot pe al servi Lil Diswet pour sa? Pour parking non-schedule, ou nou bezwen konble, let it settle, apre ki'n fini settle, apre nou ava fer son proper plan ki mannyer pour ganny demarcated. Lo kote tender pour bann proze e pour bann fasilite kot airport, kot zot lwe. Nou vwar ki i annan resaman, par egzanp, nou annan en outlet Burger King. Ki mannyer SCAA in donn tender en brand enternasyonal, en food chain Burger King, kan pour le moman napa regilasyon, e se prezan ki gouvernman in konmans travay lo serten regilasyon pour regarde si zot pou allow bann international food chains oubyen bann brand konman Burger King, McDonald's, lot, lot, pour vin Sesel. Savedir, eski SCAA in kas lalwa? Non, pa ditou. Pa ditou. Be napa regilasyon. Be Burger King i kote airside. I pa Sesel. Well. Sa ki ou pe dir mwan. Ou fer mwan riye. Non, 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 okontrer. I dan Sesel. OK? I dan Sesel, me lot kote, lot kote airside, gouvernman, aparaman, zot dir ti annan en policy, me sa policy pa ti'n vreman ganny met okouran. Ou pa ti okouran? Well, mwan e SCAA pa ti okouran. Prezan nou'n travay lo la e apre nou'n pran desizyon pour dir nou a met li airside. Airside meaning ou dan departure lounge, ou pe ale, ou pe al board. Sa menm ki ou pe dir mwan, i enternasyonal, dimoun konmsi in fini check out, i nepli Sesel. Non, non, pa isi, ankor Sesel. Akoz ou kapab retourn Sesel, dek ou take off, si avyon pa marse, ou retournen. Savedir ou pe admet ki sa outlet i Sesel, Burger King. Wi, i Sesel dan departure lounge. E zot in donn kontra, menm si napa regilasyon, ou dir ek mwan, SCAA pa ti okouran si i annan sa policy. Wi, be ti al dan tendering process, fodre realize pour sa, tou sa bann zafer ti ganny tendered. Tendered de, trwa fwa. Ti annan letter expression of interest ki sorti, e ti al lo tender. Be akoz, par egzanp, la mon aprann ki menm staff kot zot, si i aste en prodwi laba, dizon kot sa food chain, i pa ganny drwa sorti avek deor. Wi, ou pa sipoze sorti avek deor. Sa i en enstriksyon ki'n ganny dir ki ou napa drwa sorti avek deor. Si ou antre andan, ou al manz andan, i napa problenm. Akoz sa lenstriksyon? Mon pa kapab dir ek ou, be enstriksyon ki'n ganny donnen. Lekel ki donn sa lenstriksyon? Non, non, non. Enstriksyon ki'n sorti kote minister. Ki minister sa? Be nou minister. Ki nivo enterferans i annan zot minister dan travay SCAA? Napa enterferans as such. Akoz SCAA i annan en chairman, i annan en board, e mwan, mon ex officio board director. Savedir, nou travay, nou otonom. Parey mon war bokou lorganizasyon pe vin otonom konmela. E nou, nou otonom. Nou zer nou larzan, nou tenir nou larzan, nou fer nou depans, nou fer nou bann plan, depi equipment replacement, depi investment plan, depi tou. E sa, nou'n vin otonom finansyerman depi 2009. 2009 e la 2018. E nou servi tou sa larzan pour nou travay lo proze renovasyon and so on. Avan ler mon demann ou dernyen kestyon lo nouvo terminal, ki bor zot pe al met li, ki zot pe propoze. Nou vwar ki i annan serten issue safety ki reste en pti pe petet konsern, me selman nou pa tann zot koz lo la byen byen. Par egzanp, eski i byen pour annan sa bann gro tank SEYPEC kot i ete la, eski SCAA i konsernen avek sa? Menm ler avyon pe ateri, i annan en slope degree ki sipoze pe pran, si i pran dan slope degree pour al bat dan sa bann tank. So, ki ou annan pour dir lo sa bann konsern ki nou war zot trankil lo la? Nou pa trankil. An realite, sa plan pour relocate sa tank, it dates back a long time ago. E yer, letan minis ti vin fer son vizit lo airport, sa issue ankor in ganny raise, e nou, SCAA, nou'n prepar papye pour kabinet, nou'n submit kot minister. E si mon pa tronpe, mon panse sa pou pase Merkredi prosen at the next cabinet meeting. Nou konsernen, wi, nou konsernen akoz i annan bokou flight ki pe ogmante. En lot pti pwen, letan mon koz bokou flight, fodre nou realize ki sa airport i pe cater for domestic and international flights as well. E ou ti pe koz throughput boner, Jules. Mon'n dekouver pour dir, si nou pran throughput, se arive, depar, OK? Prezan nou azout tranzit avek sa, nou azout domestik ki pe operate dan menm lanvironnman, over 1 million. E mon kapab montre ou sa sif la. Over 1 million. Si nou met tou sa la ansanm. Be si ou pe dir mwan ou throughput i sa kantite, akoz ou ankor pe dir mwan pour dir ou pa bezwen en nouvo terminal la? Non, i pou vini dan lavenir, akoz plan, plan ki nou ti travay lo la, se when it reaches about 1.5, 1.6 million. Fodre pa oubliye, sa plan ki ti pe travay lo la at the time would have incorporated international and domestic ansanm. OK. Alor, ou pe dir nou sa bann tank, depi en bon pe lannen, zot pe demande pour relocate, pour bouze prezan? Wi, well, desizyon se gouvernman ki a pran kot kabinet, me selman nou, nou'n met nou konsern devan. Lot ti kestyon mon ti a voudre, pa en kestyon, mon ti a voudre bring lo latansyon. Eski ou okouran konbyen lannen sa airport i annan? Non, mon pa devret pe demann ou sa kestyon, ou devret pe demann mwan. Mon krwar i enportan ki nou dyaloge. Wi. Konbyen lannen sa airport i annan? 1973? Non, non, non. 71 premye avyon ti apoze. OK. Sa ve dir ki nou fer, nou azout 47 avek. Mon krwar ou pa ti ankor ne at the time, non? En? 47 an, in tenir, in tenir pandan tou sa letan. E ti annan en lot keksoz ankor, mon pa konnen si mon letan pe vin kourt, me selman ou ti'n demann ek mwan, nou'n koz lo plito challenges la. OK? Nou pa'n koz lo akonplisman. Nou a kit sa pour en lot progranm, nou napa bokou letan. Me selman, wi, i annan en kantite defi, e i sanble mwan ki annan serten keksoz ki, pa tou keksoz ki ou'n dir nou, ou'n en pe diplomatik, akoz mwan sa ki mon aprann, zot oule en nouvo terminal ASAP, me ou'n dir mwan non, sa mon pa konnen si ou board SCAA petet ki ava demann ou apre lo la, me sa ki mwan mon aprann, se ki SCAA li i anvi en terminal right now, me gouvernman i ankor pe servi profi ki SCAA i fer pour lezot proze gouvernman, e se sa ki SCAA pa pe ganny larzan. Sa ki mwan mon aprann. Mon pa konnen si ou le dir si i vre ouswa si i pa. Non, mon pa pou kapab fer komanter perse lo la. OK, mersi. E terminal, it would have been a nice to have had, ki nou pa ti pou bezwen antre dan tou sa bann travay. Sa ve dir ou pa pe dir ki sa ki mon'n dir i fo? Non, non, mon pa pe dir sa ki ou dir i fo, okontrer, mon kontan dyalog. Me sa, Annou termin avek nouvo terminal. Nouvo terminal ki pe ganny propoze, ki bor pou baze, Msye Faure? Wi, lo menm lanplasman, si mon kapab dir, ki nou ti pe propoze avan. Akoz sa plan, parey nou fer mansyon, se nou ti fer travay lo la in 1999, i ti pou en millennium project. Me kestyon at the time, se ki nou pa ti kapab raise sa 50 or 55 milyon dolar ki ti neseser. E si nou ti'n kapab fer sa at the time, sa ve dir la, ti pou annan plan pour vin en cargo terminal avek en non-schedule GA apron, ou vwar? Dan, i marke GA apron. Sa kot terminal i ete a ler aktyel. A ler aktyel. Prezan ki bor zot annan plan bouz nouvo terminal? Non, me egzakteman menm landrwa la. Akoz sa i pou vin la. E la, i pou kapab vin general apron avek sa. Konmsi zot pou agrandi lo kote, pou kapab agrandi the parking side. Kot parking, kot avyon pe park, konmela. Egzakteman, egzakteman. Pou kapab ganny plis avyon. E fodre lot keksoz pou bear in mind. Laplipar avyon ki nou pe met lo sa northern parking, you need to push it back. OK. E letan ou fer push back, i de travay. Ki ou ti kapab fer, fer li vin under its own power e park li la. Be, dernyen kestyon, Msye Faure, ve dir pou ankor 5 an, i pou pran nou ki ler nou annan gro lapli, nou bann pasaze i ganny sa zoli leksperyans debark dan lapli e war bann staff Air Seychelles anbou pe sey kouver pasaze ek parasol? Well, lentansyon pou met passenger loading bridge ti la, me kot existing terminal i ete, i pa pou posib. Akoz ou pou bezwen met li dan en pozisyon ki la, ki avyon i pou vin kree en obstacle. E an realite, nou'n diskit sa an plizyer repriz. Sa ki ou kapab fer, i annan diferan keksoz, apard parasol, ou kapab servi busing pou anmenn pasaze laba. Sa en keksoz ki i fer. Ou konn tre byen, ou travel dan bokou airports. I annan airports ki, letan ou arive, ou bezwen antre dan en bis, al en lot landrwa. Ou a fer busing pou tir sa bann kestyon lapli. E fodre pa oubliye, nou'n kapab, well, mon pa pou dir nou survive 46 an avek sa, ou 47 an. Non, selman nou pou bezwen servi parasol pou en pe letan. Unless nou kapab come up avek en alternative method ki mon ti a voudre ganny met okouran. Msye Gilbert Faure, mersi pour vin avek mwan ozordi dan News Extra. Ou ki'n swiv progranm, mersi bokou pour fidelite. E byensir, nou donn ou randevou semenn prosenn, menm ler. Orevwar.